प्रिय दर्शकवृन्द, दिव्य वाणी प्रस्तुतिको आजको यो श्रृङ्खलामा तपाईँहरू सबैलाई म फादर एलेक्जान्डर गुरुङको तर्फबाट जिसु बढाई र हजुरहरूलाई विदितै छ। हिजो आज हामीले एभ्रिवन ह्याज अ स्टोरी टु टेल भन्ने एपिसोड तपाईँहरूको समक्षमा ल्याउने प्रयास गरिरहेका छौँ र त्यसै श्रृङ्खलामा आज मसित स्टुडियोमा हुनुहुन्छ हाम्रो दार्जिलिङको छोरी। सायद धेरै वर्षपछि उहाँ यता फर्केर आउँदा धेरैले उहाँलाई त्यति स्पष्ट चिन्नु पनि भएको छैन होला र उहाँ हुनुहुन्छ मिस प्रशंसा गुरुङ, जो एउटा इन्डिपेन्डेन्ट फोटोग्राफर हुनुहुन्छ, फिल्म मेकर अनि सोसियल अन्टरप्रेनर। र आज युवक युवतीहरूलाई विशेष प्रोत्साहन दिन मैले उहाँलाई स्टुडियोमा निम्ताएको छु र प्रशंसा गुरुङ बहिनी भनौँ कि छोरी भनौँ है सँग आजको यो एपिसोड सुरु गर्न हामी अघि बढिरहेका छौँ र बहिनीलाई स्टुडियोमा वेलकम छ। थ्याङ्क यू सो मच फादर। है एउटा यङ अन्टरप्रेनर अनि एउटा एक्सपिरियन्स्ड पर्सनलाई हामीले यहाँ युवक युवतीको सामु ल्याउनुको कारण चाहिँ मैले भने एभ्री वान हेज अ स्टोरी टु टेल है र यसै स्टोरीलाई अनफोल्ड गर्दै तपाईँको विषयमा म तपाईँकै मुहारवृन्दबाट दर्शकवृन्दलाई सुनाउन चाहन्छु है। तपाईँको यो सिभी पढ्दाखेरि त म एकछिन त तर्सेँ पनि है, यति राम्रो अब यो विषयमा हामी भन्नेछौँ र सर्वप्रथम तपाईँको जन्म थलो अब है तपाईँको विषयमा तपाईँ कहाँको हुनुहुन्छ, कहाँ पढ्नुभयो यो विषयमा भनिदिनुहोस् न। फर्स्ट अफ अल त धेरै धेरै धन्यवाद तपाईँलाई दिव्यवाणी प्रस्तुतिलाई कि तपाईँहरूले मलाई यो प्लेटफर्म दिनुभयो मेरो लाइफको बारेमा केही भन्नुको लागि। मेरो बारेमा कुरा गर्नुपर्दाखेरि मेरो बर्थ चाहिँ सिलगढीमा भएको थियो। मेरो पेरेन्ट्सहरू दुवैजना दार्जिलिङकै हुनुहुन्छ, मेरो बाबा टकबरको अनि मेरो आमा बालासनको हुनुहुन्छ। हजुर, अनि हामी म 4 वर्ष हुँदाखेरि चाहिँ हामी दार्जिलिङ सऱ्यौँ अनि त्यसपछि स्कुल तुरिन्जाल म दार्जिलिङमै थिएँ। स्कुल चाहिँ मेरो लोरेटा कन्भेन्टमा भयो, क्लास केजीदेखि सिधै क्लास 12 फर्स्ट एन्ड लास्ट स्कुल है। अनि यहाँनिर सो वेयर क्याथलिक बाई रिलिजन, सो यहाँनिर चर्चमा पनि मेरो ब्याप्टिजम यही चर्चमै भएको हो म 4 वर्ष हुँदाखेरि। अनि हजुर छोटकरीमा भन्नुपर्दाखेरि चाहिँ त्यति नै हो। यो तपाईँ स्कुलमै हुँदाखेरि है तपाईँले रेडियो अल इन्डिया रेडियो खरसाङको लागि पनि कुट गर्नुभएको रहेछ नि। हजुर, एक्चुली के हो भने मेरो फादर जो हुनुहुन्छ उहाँ चाहिँ एकजना आर्टिस्ट मान्छे नै हुनुहुन्छ है, मान्छेहरूले उहाँलाई चिन्नु पनि हुन्छ एज अ जर्नलिस्ट, एज अ राइटर एन्ड जेनरली एज अ सोसियल वर्कर फर द गोर्खा कम्युनिटी। उहाँ धेरै वर्ष दिल्लीमा पनि बसेर आउनुभएको अनि त्यसले गर्दाखेरि सानोदेखि नै हाम्रो घरमा त्यो आर्टिस्टिक एक्सपोजर चाहिँ मैले पाएँ है। सानैदेखि नै हाम्रो घरमा आर्टिस्टहरूको, नाटककारहरूको, अरू जर्नलिस्टहरूको, म्युजिसियन्सहरूको आउजाउ रहन्थ्यो। सो त्यसले गर्दाखेरि नै अब एउटा इन्फ्लुएन्स चाहिँ थियो मलाई त्यसको। अन्तखेरि त्यसले गर्दाखेरि त्यो आर्टिस्टिक कम्युनिटीसँग त्यो आर्टिस्टिक काम गर्ने मौका पनि मैले सानैदेखि नै पाएँ। सो 4 वर्षको उमेरमा मैले एउटा बुकको उद्घाटन गर्ने मौका पाएँ है। 5 वर्षको उमेरमा मेरो फर्स्ट भोइस ओभर एउटा प्लेको लागि दिने मौका पाएँ। अनि त्यसैले गर्दा होला स्कुलमा पनि अनि यहाँ चर्चमा पनि है मेरो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिभिटिजमा चाहिँ म एकदम आई वाज भेरी मच अ पार्ट अफ इट। सो आई वाज अलवेज यु नो अन स्टेज डुइङ समथिङ अर दि अदर। चर्चमा पनि अब इन्टर चर्च भजन डान्स कम्पिटिसनदेखि लिएर है बाइबल क्विज कम्पिटिसनहरूलाई हाम्रो चर्चलाई रिप्रेजेन्ट गर्दै यहाँको धेरै चर्चहरूमा पनि म गइसकेको छु। तपाईँ तपाईँको बाबाको विषयमा त भन्नुभयो है, हजुर, उहाँको नाम चाहिँ भन्नुभएन धेरैले चिन्छ भन्दाखेरि नि। हजुर, उहाँको नाम चाहिँ रुबेन गुरुङ हो। उहाँ योभन्दा पहिला सुनचरी आज भोलिहरू जस्तो न्युज पेपर्सहरूसँग एसोसिएटेड हुनुहुन्थ्यो। त्यसपछि उहाँ दिल्ली गइसकेपछि नेपाल वान टेलिभिजन भ्युजहरूलाई थाहा नै होला है, त्यसमा पनि इन्भल्भ हुनुहुन्थ्यो। अनि हालै चाहिँ द लास्ट थिङ वाज जुन चाहिँ अखिल भारतीय नेटवर्क नेपाली नेटवर्क भन्ने जुन चाहिँ स्याटेलाइट एबिएन जुन चाहिँ स्याटेलाइट नेपाली च्यानल थियो सिलगढीमा खोलिएको थियो, त्यसमा चाहिँ उहाँ एकदमै एक्टिभ हुनुहुन्थ्यो। मैले पनि चिने जस्तो लाग्दैछ क्या। र अब स्कुलको भए है
स्कूल पछि अब क्लास 12 सकेर त्यहाँदेखिको हायर स्टडीज भन है फर्दर स्टडीज यु वेंट टु दिल्ली हजुर हिस्ट्रीमा हजुर अनर्स बैचलर्स है इन सेन्ट स्टीफन्स हजुर त्यो एउटा नामी कलेज हो है हजुर त्यस पश्चात फेरि आफ्टर द्याट यु वेंट टु मुम्बई हजुर for journalism and mass communication from Xavier Institute of Communications हामी त एक्सआईसी भन्छौ एक्सआईसी हजुर म झन्डै आको हजुर तर म त यता निस्कट गए है र अब तपाईको एक्सपीरियन्स के अब स्कूलबाट हायर स्टडीज बाहिर गयो अब बाहिर जाँदाखेरि है घरबाट टाढो लिभिङ इन कम्प्लिटली नयाँ सिटी नयाँ एनवायरनमेन्ट है हजुर त्यो तपाईको त्यो छनहरुको एक्सपीरियन्स सो वेन इट कम्स टु हायर एजुकेसन सेन्ट स्टिफन्सको बारेमा म क्लास 8 हुँदाखेरि चाहिँ मैले पढेको थिएँ स्टेट्समेन्टमा आई थिङ्क एभ्री वेन्सडे एउटा सप्लिमेन्ट आउँथ्यो एजुकेसनको बारेमा अनि इट माइट साउन्ड भेरी नाइभ तर एट द्याट पोइन्ट अफ टाइम है वेन आई वाज अ चाइल्ड आई स द एलुमनाई रोस्टर अफ द कलेज And I told myself that I want to be part of that list someday, you know. And I had literally stuck the picture of the college in my room. And that is what I studied towards throughout my school life. And I used to visualize, you know, getting into that college and actually being part of that environment. And yeah, like I worked hard and I got into it. And Delhi first jaandakheri chai, I think mero... नम्बर वान एलिमेन्ट चाहिँ के थियो भने एउटा एलिमेन्ट अफ रेसिजम चाहिँ त्यहाँनिर अलरेडी प्रेजेन्ट थियो त्यसले गर्दाखेरि धेरै अनप्लेजेन्ट सिचुएसन्सहरू पनि मैले फेस गर्नु परेँ है अनि दिल्लीको बारेमा भनिन्छ कि इफ यु क्यान सर्भाइभ इन दिल्ली यु क्यान सर्भाइभ एनिवेयर एल्स इन द वर्ल्ड भन्छ है सो त्यसले गर्दाखेरि चाहिँ इट्स अ भेरी टफ सिटी एन्ड इट टिचर्स यु अ लट अनि आई थिङ्क द फर्स्ट एन्ड फोरमोस्ट थिङ इट टिचर्स यु इज टु हेभ अ न्यू फाउन्ड एप्रिसिएसन फर होम Because, you know, growing up, at least mero lagi chai, hai, there was a lot of, I think, I was very unhappy, you know, I was a very just unhappy child. Just to duha gara, very unhappy. No, I'm just generally talking about the kind of puzzle. So, for example, right, something like... मेरो फिचर्स अहिले चाहिँ म अलिकति यति गोरी भएको होइन फादर तर सानोमा चाहिँ आइज टु बी लाइक दिस डार्क एन्ड यस्तो मरण च्यासै खालको चाइल्ड सो पिपल इज टु जोक क्या अब द्याट युआर नट नेपाली तँलाई त प्लेन्सबाट लिएकोहरू भनेर होइन अन्तखेरि फ्यामिली मेम्बर्सहरूले नै जिस्काउँथ्यो अब नानीले अब के र के नै बुझ्छ र होइन अन्तखेरि मलाई चाहिँ एकदम नराम्रो लाग्थ्यो अन्त मैले चाहिँ सोचेको थिएँ कि दिल्ली गएर चाहिँ आई फाइनली बी विथ पिपल हु लुक लाइक मी एन्ड आई बी ह्याप्पी भनेर But little did I know, Delhi-ma goyer ta jhan dar lagdo racism ko problem raicha hai. So that was a very difficult thing to face, especially as a Northeastern woman. Like this is a very sad reality that women from our community face, especially in big cities, where our character is constantly questioned and it really leads to, you know, trauma in the women of our community. And this is something that I think is not being spoken about as much as it should be ani delhi ma so as I said right like euta ta new found appreciation for hormones e huncha ghar ma basta kheri gundruk na man parne pani ab haina ghar dekhi taado basta tesko pani yaad aunu thalcha ani it forces you to toughen up and face the world on your own okay. I think which the luxury of being in a home environment by and large that is very vividly shown in you okay? what I wanted to ask about after that you went to XIC na no? ra in your course of the I like what have you like achieved or what have you done like you have been in a thing ke bhancha अब फिल्म मेकिङ फोटोग्राफी यो विषयमा भनिदिनुहोस् न ओके सो एज अ सेड किनभने एउटा आर्टिस्टिक हाउसहोल्डमा हुर्केकोले गर्दाखेरि त्यो आई वाज अलवेज अफ द्याट इन्क्लिनेसन लाइक द्याट बेन्ट अफ माइन्ड आर्टिस्टिक बेन्ट अफ माइन्ड है एन्ड फोटोग्राफी इज समथिङ जस्ट द्याट जस्ट ह्यापन्ड नेचुरली सेन्ट स्टिफन्समा पनि म त्यो थिएटरहरूमा पनि एकदमै एक्टिभ थिएँ
अनि जब मेरो ग्रेजुएसन थियो मैले एक वर्ष चाहिँ ग्याप इयर लिएर एकजना डकुमेन्ट्री फिल्म मेकरलाई मैले असिस्ट गरेँ यो अनि उहाँलाई असिस्ट गर्दाखेरि आई वर्क अन अ फिल्म कल्ड अ ड्रप अफ सनसाइन विच वाज अबाउट स्किजोफ्रेनिया एन्ड द्याट फिल्म वन द रजत Kawal National Award that year. So that was a very nice boost for my confidence and I got exposure to the way a documentary filmmaking is made. So a theory euta kuro ho ani telai practically everyday basis ma tyo on set learn garnu arko kuro ho hai. Just abo yo. So that was before you went to XIC? Hajur, before I went to XIC. Now I am getting your frame of interest. Kasari chai XIC go bhanera. सो अनि त्योभन्दा अगाडि पनि कलेजमै हुँदा पनि है म अल इन्डिया रेडियोसँग पनि एसोसिएटेड थिएँ उहाँहरूको लागि नेपाली डिपार्टमेन्टको लागि चाहिँ मैले स्क्रिप्टहरू लेख्थेँ है अनि कलेज करेस्पोन्डेन्ट पनि भएको थिएँ अनि रेडबुलसँग पनि मैले मार्केटिङको काम गरेँ एन्ड लाइक रेडबुल इज अ भेरी गुड कन्फिडेन्स बुस्टर एज फार एज यु नो लाइक giving you an opportunity to interact with different kinds of people and situations. It really takes you out of your comfort zone. The job demands you that, you know, that you go out and speak to people without any thing holding you back and with confidence. Red Bull ko kaam pani ta tyai ho haina? Hajur, hajur. Ani one of the things like practically bhandakheri, ab jasto driving was compulsory. You know, to be a Wings team member. And that's why I was 18, when I was 18, I learned driving in Delhi. And I was made a PAN card, that kind of administrative things. Like very early on in life, that forced me to do. And so documentary filmmaking, that onset, I had the experience. Just so for example, हामी पुणे जानुपर्थ्यो होइन सुटको लागि अनि त्यसमा वान अफ द इन्सिडेन्ट्स द्याट ह्यापन्ड वाज द डिओपी द पर्सन हु वी वर इन्टरभ्युइङ सी इज एन आर्टिस्ट हु सफर्स फ्रम स्किजोफ्रेनिया एन्ड हेज युज स्किजोफ्रेनिया टु इन्सपायर हर टु पेन्ट बेसिकली एन्ड सो द डिओपी वान्टेड टु सुट समथिङ विथ हिम बिङ अन दिस साइड अफ द ग्लास एन्ड सी पेन्टिङ अन दिस साइड ओके एन्ड इट वाज अ सन्डे इट वाज अ लाइक Pune was a completely new city, but like the director was like, okay, Prashansa, I need this glass pane, get it for me. Like, I don't know where you get it from, but just get it done. So in a completely unknown city, a city where I had gone for the first time, I actually found out the place, the area where you get glass panes. And when I went there, everything was shut because it was a Sunday. And I literally picked up glass from a dustbin and went back. To make that shot happen, you know. So like, this is just one example of how being on set works better than theory. And त्यसैले गर्दा त्यो इन्ट्रेस्टले क्यारी फरवर्ड गरेर द नेक्स्ट लॉजिकल स्टेप वाज देन फॉलोइंग माई पैशन एंड गोइंग टू बॉम्बे टू स्टडी जर्नलिज्म एंड मास कॉम विच वाज अ पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा कोर्स अनि त्यसमा it was an overview of everything that journalism entails, right from print media to online media. Photography chai abo tyo interesting thiyo pati ni thiyo abo naturally ni hai. Ani you know, so they, like there are certain things that we inherit from our parents, right, which is encoded in our DNA. So I feel like photography is one of those things that I've inherited from my father. I discovered very recently that he started his career as a photographer. I didn't know about it until recently, but you know, like now it's easier for me to connect the dots in a way and like say, okay, so like I'll Dakhiri, I see it. You worked for Times New. Times Now, Hazur. Times Now, that's the news channel, right? Hazur, Hazur. So I was the campus placement junja unsa. Tyabara nai with my recruitment bhako thiyo mero. And at that time, and I think still, Times Now is one of the highest paying media organizations. So that was a big achievement for me. At some point I realized that that industry is not for me. And by that time I had started getting offers for photography. So I just decided to start working as a freelancer. And for the next 8 years, that's what I did. And as a freelancer, I got an opportunity to travel all
across the country. एकदम रिमोट ठाउँहरुमा पनि म पुगेको छु है लाइक सम प्लेस लाइक से मेन्चुका विच इज इन अरुणाचल प्रदेश 60 किलोमिटर्स फ्रम चाइना अहिलेसम्म त्यहाँनिर टेलिफोन टावर पनि छैन है त्यहाँनिर पुग्दाखेरि 3 to 4 days कन्ट्याक्टै थिएन बाहिरको वर्ल्डसँग है अनि एकदम एक्सट्रिम खालके हजुर एक्सट्रिम खालके सिचुएसन्सहरू फेस गर्नु पर्छ है जङ्गलको बिचमा गाडी बिग्रेको होइन इन्टरेक्टिङ विथ पिपल लाइक जो सेम ल्याङ्ग्वेज पनि बोल्नु सक्दैन इङ्ग्लिस हिन्दी पनि बोल्नु सक्दैन तर त्यो एउटा ह्युमन लेभलमा जुन चाहिँ इन्टरेक्सन हुन्छ त्यो एक्सपिरियन्स गर्ने मौका पाएको छु है आई वाज जस्ट रिडिङ मलाई मन पर्ने एमटिभी युवक दे होइन फेमिना म्यागजिन भयो त्यहाँबाट थुप्रै छ होइन क्वेरिङ हमसफर ट्रस्ट थुप्रै छ है अब यु सच अ लट अफ एक्सपिरियन्स है अब माई नेक्स्ट क्वेसन इज अब लाइक त्यहाँदेखिको यु वर्क्ड एज अ उयो मैले यो चाहिँ मन पर्यो यु मेड यर फर्स्ट फिक्सन हजुर के भन्छ What is the name of that? Shaadi ke kapde. Shaadi ke kapde. So, you know, for like photography and filmmaking both are like, I take them to be mediums of storytelling. You know, some stories require photography, others require films. So again, like films were a very natural progression for me as a storyteller to move from photography. When certain stories, you know, like were too limited for photography. So initially say maile jab film making start gare I was a one person army so you know right from scripting ideation to shooting to editing and then finally releasing hai ani like I worked on a lot of orientation videos for social organizations so initially say mero sabai nai experience documentary film type of films ma nai bhayo अनि एन्ड स्पेसली मोर म बम्बेमा हुँदा चाहिँ के भयो भने आई स्टार्टेड भोलन्टियरिङ फर दिस अर्गनाइजेसन कल द हमसफर ट्रस्ट एन्ड अल्सो दिस कलेक्टिभ इन्डिपेन्डेन्ट कलेक्टिभ कल्ड क्वियर आजादी मुम्बई एन्ड एज यु मे हेभ अलरेडी कनेक्टेड द डट्स फिगर्ड आउट इज समथिङ बिकज इट वाज क्लोजली रिलेटेड टु अ पर्सनल इस्यु विच इज द इस्यु अफ लाइक बिङ अ सेक्सुअल माइनोरिटी सो यु नो लाइक क्वियर राइट्स भयो होमोसेक्सुअलिटी भयो अनि जो डिस्क्रिमिनेसन्सहरू यस्तो सेक्सुअल माइनोरिटिज र जेन्डर माइनोरिटिजहरूले फेस गर्छ त्यसको बारेमा थियो अनि सो रिलेटेड टु द्याट ओन्ली इभन द फर्स्ट फिक्सन फिल्म द्याट आई वर्क अन शादी के कपडे इज अल्सो अबाउट दिस यङ ट्रान्स मेन नाउ ट्रान्स वुमेन आर पिपल यु नो द्याट जेनरल पब्लिकलाई उनीहरूको बारेमा धेरै नै इन्फर्मेसन थाहा हुन्छ तर ट्रान्समेनको बारेमा चाहिँ त्यति साह्रो इन्फर्मेसन थिएन त्यसले गर्दाखेरि मेरो साथी र म मिलेर चाहिँ हामीले यो फिल्म मिलेर बनायौँ अनि त्यो फिल्म कशिश फिल्म फेस्टिभलमा पनि विच इज एसियाज लार्जेस्ट क्विर फिल्म फेस्टिभल त्यसमा पनि स्क्रिन भएको थियो एन्ड इट गट अ स्पेसल मेन्सन बाई द जुरी एन्ड या इट्स अ स्टार्ट आई एम होपिङ टु मेक मोर फिल्म्स इन द फ्युचर रिगार्डिङ दिस टपिक एन्ड अदर्स ओके सो मैले एउटा प्रश्न सोद्धाखेरि है कुनै भुल नहोला जस्तो लाग्यो मलाई लाइक दार्जिलिङदेखि बाहिर गएर है आफ्नो लाइक पङ्ख मजाले फिजाउन सक्यो टोटली यु गट टु स्प्रेड योर विङ्स व्हाट डू यू से ऑन दिस यस यस आई टोटली अग्री ऑन दैट आई थिंक वेन यू आर आउटसाइड ऑफ योर कम्फर्ट जोन वेन यू आर अलोन नॉट सराउंडेड बाई एनी बडी यू नो और एनीथिंग यू नो I think it forces you to spend time with yourself and actually listen to yourself, you know, and not the things you have been taught all your life, which you accept at face value and not necessarily question. So it gives you an opportunity for that, you know, to experience mm-hmm. that. And speaking strictly in terms of your personal experience of spreading my wings and in this journey of self-awareness, when I moved to Bombay, or like rather, let me begin by saying that when growing up in Darjeeling, right, and coming from a very conservative, at that time, conservative Catholic background, I think topics of this nature of, you know, anything related to LGBT was so, such a taboo, and not only a taboo, but in fact, even
frowned upon, discouraged. You know, it had affected my confidence in a way. But moving to Bombay and coming, you know, getting to know other people who were outrightly open and realizing that they are not the demons that they have been made out to be. You know, that it is just the lack of information which causes people to have all these really wrong notions about actually ordinary people, you know. So, yeah, that I think that was one of the major changes that happened, or update that has allowed me to lead a more authentic self, you know, and given me the confidence to really be myself, finding other people who have gone through the same thing, who have gone through the same experience of feeling like an outsider within their own communities, feeling like a sinner, you know. Like, your heart for them, our heart also reaches for them. And if I can, complete my thought, you know, and I think that was one of the reasons when I came back to Darjeeling, initially at least, एउटा निसासेको जस्तै फिलिङ हुन्थ्यो फादर, किनभने स्पेसली कमिङ फ्रम अ भेरी ओपन, कमिङ ब्याक फ्रम अ भेरी ओपन सोसाइटी लाइक बम्बे, वेयर नो सब्जेक्ट इज ट्याबु, देयर इज स्पेस फर डिबेट एन्ड स्पेस फर अन्डरस्ट्यान्डिङ एन्ड टलरेन्स एन्ड यु नो. सो वेन आई केम ब्याक एउटा निसासेको जस्तो फिलिङ हुन्थ्यो है, त्यसले गर्दाखेरि आई टुक द इनिसिएटिभ टु hold Darjeeling's first queer meetup, and first one was quite dismal, where only two people showed up, but the second one was quite a success, where 16 people showed up, and we formed a collective called Indreni Ling Darjeeling, and in fact that organization organized Darjeeling's very first queer panel discussion on queer lives, which was called Lived Kalpana ra Yatharth bhanne theme ma chai hamile yo panel discussion organize gareko thiyum Southfield College ma hai. And I would like to say that is quite a big achievement for not only my friends from the community but also for this town as a whole, you know, for an event of this nature to be held in an erstwhile Catholic organization, you know. I think it speaks volumes about the acceptance of our community, of our society, and also of the work that still needs to be done. All said and done. I was about to ask you, like, you're doing very well, right? And you were happy also, right? But after a decade, like, what made you to come back to Darjeeling? Okay. Okay, let me put it this way. About 2 years ago, I had gone to Imphal for this consultation program of this Ya Albany organization. They organized a 2-day workshop, and Darjeeling ko youth represent garera ma tya gayeko thiye hai. Ani tyanira jandakheri chai, I found out about this place called Zuko Valley, which is in the border of Nagaland and Mizoram. अनि त्यहाँनिर चाहिँ सरी मणिपुर, एन्ड त्यहाँनिर चाहिँ त्यो भ्यालीमा चाहिँ फादर एउटा टाइप अफ लिली ग्रो हुन्छ अरे क्या, एन्ड त्यो लिली दुनियाँमा अरू कुनै ठाउँमा पनि ग्रो हुँदैन, मान्छेहरूले त्यसलाई ट्रान्सप्लान्ट गर्नु खोजेको छ अरू ठाउँहरूमा, तर बट इट जस्ट डाइज, यु टेक द्याट लिली आउट अफ द्याट भ्याली इट डाइज. सो इट इज द युनिक एयर, सोइल, रेन, मोइस्चर कन्टेन्ट, सनलाइट, यु नो, द्याट कन्ट्रिब्युट्स टुवर्ड्स the living of that lily, right? And it got me thinking about how people too, human beings too, who are a part of nature, are like that in a way. Yo body jun chai abo yako hawa pani ma hurkeko hai, yako mato ma sichera baniyeko hai, yaha dekhi taro basda kheri chai ni abo cities haruma basda kheri, when you're in a concrete jungle surrounded only by electronics, by language that is foreign to you, hey, something inside you begins to shrivel, you know, the cells in your body begin to shrink because it is not getting the nourishment that it is used to, you know. It forces you to come back, I think, at a physical level also, because human beings are just that, we are biological machines, you know, which require certain elements to
not only survive but thrive. So eura ta tyo bhayalyo hai, like that need, that physical need, that inescapable need of being in this place. Ani second kuro chai ma sano hunda dekhi nai hai mero euta sapna thyo ki ma darjeeling ko lagi kehi garchu bhanera tara teti bela abo na mero ma tyo language thyo त्यसलाई कसरी डिफाइन गर्नु भनेर त्यसलाई कसरी एक्सप्लेन गर्नु भनेर है न मेरोमा त्यो स्किल पनि थियो न त्यति बेला त्यो टेक्नोलोजी पनि थियो बट त्यो सपना अब यु नो त्यो बिर्सिन मैले बिर्सिनु सकिनँ लाइक अब हजुर इन्ग्रेन्ड थियो है यु नो ग्रोइङ अप नानीहरूले भन्छ के गर्छौ भन्दाखेरि अब म लयर हुन्छु भन्छ कसैले म ड्राइभर हुन्छु भन्छ होइन बट एज यु ग्रो अप लाइक you start shedding like whatever is you know kind of fed and not something that comes from within you you know like you, as you start finding yourself right so like yeah that is what happened that even though I was outside and like I was working and like I think like doing fairly well for myself that that small voice inside my head at the back of my mind you know kept prompting me to give a little more energy I guess to the idea because it deserves it and that idea like got fruition in the company that I have founded I registered in 2016 called Darj Inc so Darj Inc se mero lagi euta first and foremost I think एउटा इन्डिभिजुअल लेभलमा हेऱ्यो भने मैले आफ्नो परिवारको लागि पनि एउटा केही गर्नु खोजेको हो जसले चाहिँ अब म नहोस् होस् नहोस् उहाँहरूलाई चाहिँ अब लाइक देयर सुड बी समथिङ टु टेक केयर अफ देम भनेर मेरो आमाको लागि मेरो भाइको लागि मेरो बाबाको लागि है अनि बट ह्याभिङ सेड द्याट इट इज कनेक्टेड टु द लार्जर गोल अफ सिइङ द कम्युनिटी आई हेभ ग्रोन अप इन थ्राइभ You know, in many ways I consider myself a child of this community because I don't really come from a very economically strong background bhanum hai to put it simply like mero ama jo hununcha waha loreto ma group d ma staff hununcha waha le safai ko kaam garnu huncha hai I was very lucky that one my father dared to put his child enroll his child in a school like Loreto Convent wa ewa euta kaman basti ko manche bhayera hai and like yeah that he dared you know to put me in an English school so like I'm thankful for that and that I got the opportunity to study in such a school I think that has equipped me to deal with a lot of things in life and I think that is this is a very prime example of what education can do for a girl child you know so growing up because of the you know financial constraints that we had as a family I received a lot of help from my community members church bhayo ya school bhayo ya aru neighbors haru pani bhayo hai kasale books diera kasale uniform diera kasale school bag diera kasale you know shoes kini diera hai so tesle garda pani I think I always had that sense of responsibility within me somewhere you know so no matter how hard I try to escape from it you know at some point you I think like you go through this every individual goes through this phase of dark night of the soul once and hai that where you are where you unlearn a lot of things where you reject a lot of things that you've been taught and you find yourself and you define yourself redefine yourself according to what is important to you tyo sabai tyo gajang gajang like khelaera what is left of what is important to you you know in fact I was about to come to this, right? First and foremost, I would really like to congratulate you for what? For being able to acknowledge the help you received. Yes. And you are very, what you say? I have a lot of gratitude. You are very, basically, you are a virtue, human virtue. Ma, is a human virtue, apart from being a Christian virtue, right? So I'm very happy to hear that from you. र यो श्रृङ्खलामा अब यो कुरा गर्दाखेरि चाहिँ नि
Darj Inc. as such, है ना? It's spelled D-A-R-G. I-N-C. I-N-C. यो फेरी टेक्निकल मात्रै भयो तर नाम मात्रै भन्दा त हजुर सो लाइक अब यो चाहिँ खासै यो वाट योर कन्सेप्ट एन्ड थ्रु दिस हाउ वुड यु लाइक टु हेल्प दार्जिलिङ यो यो हाम्रो दर्शकवृन्दलाई बुझाइदिनु ओके सो दार्जिलिङ भन्ने नाम है इट्स इन्सपायर्ड बाई अ फ्यु थिङ्स दार्जिलिङ हाम्रो जग्गा जुन चाहिँ पहिला दोर्जेलिङ थियो त्यहाँदेखि दार्जिलिङ भयो अनि फ्युचरमा दार्जिलिङ हुन्छ भन्ने है अलिकति एउटा त्यस्तो थट छ द नेम इज अल्सो इन्सपायर्ड फ्रम माई चाइल्डहुड जब म मेरो आमाको कमान जान्थेँ विन्टर होलिडेजमा भेकेसनमा सानो हुँदाखेरि कमान बस्तीको मान्छेहरूलाई तपाईँ सुन्नुहोस् है उहाँहरूले प्रायः जस्तो दार्जिलिङ भन्छ दार्जिलिङ गएको दार्जिलिङ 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 सो आई थिङ्क समवेयर इन द ब्याक अफ माई माइन्ड द्याट वाज अल्सो द्याट बिकज एज अ सेड राइट Because I am made of this place and I wanted to do something for this place, you know, and so, you know, going back to the whole thing, concept of being a storyteller, Darjeeling, mero lagi personally, pani eta storytelling ko nai madhyam ho, hai. Except this time, say, I'm telling the story of the future. सो दार्ज दार्ज हामी सर्टमा पनि हामी साथीभाइहरूको बिचमा दार्ज भनेर है भन्छ है हजुर डिजिएम भन्छ है अन्त द आइएनसी इज सपोज टु स्ट्यान्ड फर इन्क्लुसिभ सो लाइक आई वान्टेड टु बी अर मेबी आई सुड नट युज द वर्ड इट इज नट करेक्ट टु युज द वर्ड आई वान्टेड टु बी बिकज आई रियली बिलिभ द्याट आइडियाज आर एन एन्टिटी बाई देमसेल्भ्स एन्ड दे एक्जिस्ट इन द इथर by themselves as an independent entity and it passes through a lot of people you know like the same ideas it just depends on who lets it grow within them so like you know very similar to the fable of the seed thrower right in the bible also seed throw huncha right tara kati wada thau ma grow hundaina kati wada thau ma grow huncha tyo tree banincha so like that when it comes to Darjeeling I see myself as a sutradhar as a medium of the idea to become a reality where my role is to speak about it and tell other people about it so that they may join hai okay ani yo ta alikati philosophical bent of mind ma bhayo yo ta being and becoming a metaphysics haru ko class ho jasto as ma hello tara abo layman's term ma bhannu parda kheri chai darjeeling bhanne chai maile euta hamile euta ecosystem banaunu khojeko Darjeeling as a location which is independent of and not dependent on just people but like the place itself jaga lai ke chahincha the geographical area lai ke chahincha hai tesko euta digital version banaunu hamile khojdai chhau hai digital version kina banaunu khojdai chhau bhane kina bhane abako 10 years 20 years 30 years ma everything will be digital that is the future we can't deny it hai so preview ta hamile lockdown ma dekhyau preview lockdown ma dekhi halyau hai ani so like for us being from this town right so we have two options we either stand on the sideline and you know let somebody else make this digital infrastructure for us or we ourselves get more proactive about it and you know work towards building this digital infrastructure ourselves and hamile jun chai yo digital structure banaunchhum tyo chai euta organic structure huncha kina bhane tyo jun chai structure banindai cha tyo euta organic tarika le banindai cha it is not a large company which is coming here and collecting data or trying to replicate something that exists outside to this place this is a more democratic and people focused community driven initiative where we ourselves are deciding digitally hamro ke chai history bhayo businesses bhayo services bhayo digital space ma chai हाम्रो आफ्नो एउटा केही बनाउनु हामी खोज्दै छौँ है लेमेन्स टर्म मा भन्नुपर्दाखेरि न वेन इट कम्स टु द इको सिस्टम त्यसमा अलिकति फ्यु एलिमेन्ट्सहरू छ है द भेरी फर्स्ट थिङ इज एज आई सेड इट्स अ कम्युनिटी ड्रिभन पिपल ड्रिभन इनिसिएटिभ एन्ड समथिङ द्याट इज
being built for the upliftment of our society over here, and upliftment and development, which is a bit more holistic in nature, alikiti zyada aware bhayera ki humans ra society ko need ke cha, hai, taking into account what is happening in the world around us and not just in our immediate surroundings, using scientific data and human behavior data to, you know, design the structure for us. So elements harko kura gardakhiri, we have something called DEN, or Darjeeling Entrepreneurs Network, which is something like a human resources pool. Hamile banaunu khojdechhum hai, ani yesma chai aba members haru jati pani cha, waha haru business owners haru dekhi lera artists haru, any kind of skill or service provider, tyo resource pool ma hami chham. Ani hami ek arka lai help garchhum afno business badhaunu ko lagi, exposure paunu ko lagi, ya अरू कुनै पनि एन्डको लागि, है, त्यो एउटा इन्टरेक्सन भएर. अब जस्तो फर इक्जाम्पल एन्टरप्रेनोरियल जर्नी इज अ भेरी डिफिकल्ट वान, त्यसमा कोही धेरैचोटि मेन्टल स्ट्रेसहरू पनि हुन्छ. सो एक प्रकारले एक अर्कालाई इमोसनल सपोर्ट पनि हामी प्रोभाइड गर्न सक्छौँ, है, फाइनेन्सियल सपोर्ट पनि हामी प्रोभाइड गर्न सक्छौँ इन केस इन टर्म्स अफ सजेस्टिङ टु इच अदर वाट आर द काइन्ड अफ ओके से फाइनेन्सियल सर्भिसेस द्याट आर ओपन फर you know, entrepreneurs. We'll be able to do things like, you know, get collective deals on items that are required to run a business when we approach it, you know, in a collective way. Because Darjeeling ko as a whole ko concept hai teo ki anything related to Darjeeling, in fact, I'm a tagline hai teo, all things Darjeeling. It's a one-stop shop for all things Darjeeling. So, this le garda khiri, दार्जिलिङको मान्छेहरू जति पनि सर्भिस प्रोभाइडर्सहरू छ, डेनको मेम्बर्सहरू बनिन सक्नुहुन्छ. अनि डेनमा जे जति पनि प्रडक्ट्स या सर्भिसेसहरू डेभलप हुन्छ, त्यसमा हामीले आफ्नै मार्केट प्लेस पनि बनाइसकेको छौँ, विच विल वर्क अब सिम्पली पुट लाइक एन एमाजोन अफ दार्जिलिङ, है. अनि किनभने समटाइम्स कम्पनीज आर टु बिग टु फङ्सन फर अ स्मल प्लेस लाइक आवर्स. For our small-time manufacturers to be sold in platforms like Amazon, there is a lot of documentation and volume and capital required. त्यहाँ हाम्रो डल्ले खोर्सानीको त कुरै नगरौँ भने. हजुर, होइन, डल्ले खोर्सानी अब एयरपोर्टमा त लानु दिँदैन, होइन. सो किनभने त्यसको हामीले I'm sure the airport authorities have their reason for that as well. Kinabane, from my own personal experience, I have discovered that at a certain altitude, ma pugera pickles zaru, they do react. So, as a community, the problem ko solution ki ho hamile figure out garnu sakeko chhainau, and hopefully we will come up with a solution for that in the future if we are to do it collectively. Hai. Ani so the marketplace the hamro afno ho. एउटा अब एउटा ई प्लेन ई कमर्स वेबसाइट बनाउनुको लागि मिनिमम 1-2 लाखहरू लाइक लाग्छ, है, बिसाइड्स द मन्थली मेन्टेनेन्स द्याट निड्स टु बी डन फर इट, होइन. वेयर एज दार्जिलिङले हामी के गर्दैछौँ भने, तपाईँ डेनको मेम्बरसिप लिनुहोस्, एनुअल फी पे गर्नुहोस् 1600 रुपिसको, अनि त्यसपछि 300 रुपिस दिनुहोस् वेबसाइट मेन्टेनेन्सको लागि मन्थली. अनि अब यहाँनिर कतानिर 1-2 लाख रुपियाँ, अनि कतानिर यहाँ हामीले जुन चाहिँ अमाउन्ट कोट गरेको छौँ, होइन, इन द सेम लाइक यु नो इन द फ्र्याक्सन भन्दा पनि फ्र्याक्सन अफ द कस्ट वी आर गिभिङ यु अ डिजिटल वी हेभ क्रिएटेड दिस डिजिटल प्लेटफर्म विच इज आवर ओन, है. देन नेक्स्ट वी हेभ समथिङ कल द सेवा प्रोग्राम, वेयर एज एन अर्गनाइजेसन वी आर प्रमिसिङ द्याट 10% अफ अल आर प्रोफिट्स will go towards building a corpus fund which can be utilized for socio-economic and cultural you know, historical conservation of Darjeeling Hills. So again, as you can see, it's a very community driven and very people led and people focused organization that we're trying to build over here, you know. Ani esma chai another element is the patrons program, where people can donate towards building this organization. So you're a crowd fund gareko jastai ho kya. And so as you can see, there's this ecosystem, you know, like
where one is leading to the other, and the aim is that abako 3 barsha ma 5 barsha ma 10 barsha ma jab yo processes haru fully functioning huncha kinabhane aile ta hami tyo building mode ma nai chham hai aile hamro manche haru slowly idea ma nai abo like they getting coming on board haina jab yo hun bani sakcha teti bela chai hopefully it will leave all of us you know organized enough to be in a space of self-actualization, you know, and not just very basic human needs of physiological and psychological needs only. Matrai na bhayera survival mode ma matrai na bhayera thriving mode ma pani hami pugnu sakau as a community. You ekdamai ekdamai very good idea ma bhandinau abo it's turning to reality na hajur abo yele chai abo like how do you feel हजुर लाइक अब यसलाई चाहिँ लाइक इन अ प्लेस अब दार्जिलिङ भन्नाले ओके फाइन बट यो कन्सेप्ट बुझाउनु चाहिँ नि हजुर होइन हजुर अब अनेस्ट स्पिङ यो कन्सेप्ट बुझाउनु अब वाट्स योर थिङ अ काइन्ड अफ मनमा जिज्ञासा लाइक मैले चाहिँ कसरी बुझाउँछु भनेर चाहिँ यु गट माई पोइन्ट होइन अब लाइक For me to understand your concept, it took me 2-3 days नि I had to sit, I had to talk to you, होइन हजुर सो लाइक म भयङ्कर त होइन तर अब भन्नु चाहेको चाहिँ भने चाहिँ अब यसलाई अझै अझै यसलाई फिल्टर डाउन गरेर आम मान्छेकोमा पुर्याउनु क्या लाइक अब डु हेभ एनी मोर थट्स इन माइन्ड अ काइन्ड अफ एनी स्किम हजुर म भन्नु सक्छु कि दार्जिलिङ तपाईँको आफ्नो कम्पनी हो है तपाईँले जे पनि गर्न चाहनुहुन्छ तपाईँ यु नो घरमै बसेर स्न्याक्स बनाएर बेच्न चाहनुहुन्छ त्यसको लागि हाम्रोमा आउनुहोस् होइन तपाईँहरू ससेज बेच्दा पनि भयो यो होइन तपाईँ घरमा बसेर कुर्सीको सामानहरू बनाउनुहुन्छ त्यसको लागि हाम्रोमा आउनुहोस् तपाईँले अलरेडी प्रडक्ट बनाइसक्नु भइसकेको छ हामी तपाईँको लागि ब्रान्डिङ मार्केटिङहरू गरिदिन सक्छौँ होइन यो कम्पनी चाहिँ तपाईँको आफ्नो कम्पनी सोच्नुहोस् है अनि तपाईँलाई जे पनि जरुरत छ वेबसाइटमा आउनुहोस् तपाईँले आफ्नो लागि केही न केही चाहिँ पाउनुहुन्छ एज सिम्पल एज द्याट द बेस्ट थिङ भन्ने हुन्छ पिपल क्यान कन्ट्याक्ट यु यस What is the means to contact us? Like maybe your give you a call. Hazur. So yeah, you can email us at darjinc@gmail.com, darjinc@gmail.com. And yes, bhai, mero phone number pani ma bhanidi halchu hai. It's 706-343-6667. So yeah, like come join us and let's make this build this digital infrastructure for our town ourselves. अहिले नै हामीले एन्डै गरे जस्तो भयो क्या लास्टको के अरे सिग्नेचर सेगमेन्टमा पुगिहाल्छौँ है तर योभन्दा बिचमा चाहिँ एउटा झोला भन्ने छ नि हजुर यो तपाईँले विशेष यो पर्याप्स लकडाउनको टाइममा सुरु गर्नुभएको थियो होइन हजुर र यो यसको विषयमा इज इज स्टिल इन वर्क फङ्सनिङ अलिक फ्रेन्चमा बोलिपठाएको छ र यो विषयमा पनि भनिदिनुहोस् न सो झोला is Darjeeling's first home delivery service. यो हामीले लकडाउनको पिरियडमा स्टार्ट गरेको थियौँ अप्रेल 25 तारिक हामीले स्टार्ट गऱ्यौँ है न यसको ब्याकग्राउन्ड चाहिँ के हो भने मैले भने जस्तो अघि होइन दार्जिलिङमा काम गर्छु भनेर म 2018 म फर्केको थिएँ है अनि हामी सबै कुरो प्रिपेयर भइसकेको थियो 2020 लागि प्लान बनिसकेको थियो यतिवटा अचार निकाल्नुपर्छ यस्तो खालको प्रडक्ट्सहरू निकाल्नुपर्छ भनेर सबै अब मिलिसकेको थियो है सेल्फ हेल्प ग्रुपको दिदीहरूले हाम्रो लागि अचारहरू पनि बनाइदिनु सक्नुभएको थियो अनि आई वाज रेडी टु गो टु कलकत्ता टु गेट द बोटल्स एन्ड द प्रिन्ट अफ द लेबल्स त्यति नै बेला चाहिँ लकडाउन भयो है एन्ड एज वी अल नो लकडाउन डिस्ट्रप्टेड अ लट अफ थिङ्स फर अ लट अफ पिपल हामी पनि त्यही क्याटेगोरीमा पऱ्यौँ है अनि सो अब त्यति बेला अब टिम मेम्बर्सहरू यसो डिस्कस गर्दाखेरि है अब फर्स्ट अफ अल त अब यति मेहनत हामीले गरिसकेको छौँ है अब त्यसलाई अब
त्यो अब एउटा त्यो एनर्जी एउटा मोमेन्टम बिल्ड भएको हुन्छ नि त होइन त्यसलाई त्यो त्यसलाई बेला फुस्सै भयो भने त्यो बिग्रेको बिग्रेकै हुन्छ सो एउटा त्यो त्यो एलिमेन्ट पनि थियो सेकेन्ड चाहिँ आई थिङ्क मोर इम्पोर्टेन्टली द्याट वाज द निड अफ द आर अल्सो लकडाउन चलिरहेको थियो ए डिफ्रेन्ट प्लेसेस वर अन्डर कन्टेन्मेन्ट जोनहरू भइरहेको थियो मान्छेहरू गे घरको दैलोदेखि पनि बाहिर निस्किनु डराउँदै थियो दोकानदारहरूको आफ्नै प्रब्लम है अनि दोकान बजारै त अब बिहान अब 6 बजीदेखि 8-9 बजीसम्म मात्रै खुल्ला हुँदै थियो अब लाइक भेरी लिटल है सो इट वाज त्यो नेसेसिटी इज द मदर अफ इन्भेन्सन भन्छ है त्यो पनि एउटा थियो होला अन्त या लाइक त्यति नै बेला हामीले डिसाइड गऱ्यौँ कि ओके अहिले मान्छेहरूलाई कुन कुरोको जरुरत छ दे वन्ट किनभने खाना भनेको त बेसिक हो होइन सो वी स्टार्टेड अफ एज द्याट कि तपाईँहरूको इसेन्सियल ग्रोसरिज चाहिँ हामी तपाईँहरूको दैलोसम्म पुऱ्याइदिन्छौँ लकडाउनको टाइममा पनि सो त्यही त्यसको लागि नै अब हामीले पुलिसहरूबाट पर्मिसनहरू सबै निकाल्यौँ है भेन्डर्सहरूसँग कुरा गऱ्यौँ अनि एउटा बेसिक पोस्टर निकालेर हामीले सर्कुलेट गर्नु थाल्यौँ कि तपाईँहरूलाई जे कुरो पनि जरुरत छ हामीलाई फोन गर्नुहोस् कन्ट्याक्ट गर्नुहोस् अनि हामी 24 घन्टामा चाहिँ तपाईँलाई डेलिभरी दिन्छौँ अनि इनफ्याक्ट इन द फर्स्ट मन्थ हामीले फ्रीमा डेलिभरी गऱ्यौँ लाइक डेलिभरी चार्ज हामीले लिएनौँ बिकज इट वाज अल्सो फर अस सोसियल वर्क अगेन लाइक बिकज त्यो Yeah, like I think doing something for the community has always been like at the core philosophy of like the idea of Darjeeling as a whole, you know. So, त्यो चाहिँ अब एउटा हामीले re-strategize गऱ्यौँ. It was like त्यो because अब त्यो you can't be stuck in a situation, you know. You have to be able to adapt to things quickly. And that is what we did. We just adapted quickly and like I think we're very happy with the way things have turned out with that because it really gave all of us, the team members involved, you know, to serve our community, obviously, but also to really get to know our community. Lockdown ko time ma hai, mo aafai nai abo koi ke initially begin garda kheri ta hai, mo aafai nai jaanthi sauda lino, mo ra mero bhai unthi ma hai, aafai sauda lino jaanthi, mo aafai delivery garna jaanthi ma hai na, delivery garna jaanthi kheri, lockdown ko time ma chai, aru bela isto bheer hune thawar unpa, nai manchi nai na hune, hanzani so, yeah, it was, त्यो एउटा हम्बलिङ फिलिङ होइन एउटा अब एक्लै हुँदाखेरि दुनियाँमा एक्लै हुँदा कस्तो हुन्छ हो त्यस्तै हजुर आई क्यान सी वान क्रिएटिभ पार्ट अफ यु चाहिँ के द भेरी नेम झोला हजुर मजाको अब झोला भन्छ सौदाहरूको त्यो राइहाल्छ होइन त्यो भयो अब आई वान्ट टु आस्क यु समथिङ अब वुडन्ट यु स्टे लाइक एक काइन्डको paradigm shift in your life definitely brother or can you like synthesize your part of like the what is it artistic part rather like photography and all with again this guy you the like so the mass com vis-a-vis MBA so any hazur it's my few elements tha hai फर्स्ट अफ अल आई थिङ्क म आफै नै मैले भने जस्तै होइन मेरो लागि पर्सनली एक प्रकारको आर्टिस्टिक वर्क पनि नै हो होइन त्यो है अनि जेनरली एज अ ह्युमन बिइङ एउटा ब्यालेन्स जिउनुको लागि चाहिँ है आई गेस मैले आफ्नो लाइफ त्यही प्रकारले नै डिजाइन गरेँ फादर the human being can learn new skills so hunu sakcha mo aba mo economist haina haina mo math ma ramro kahile thina haina tara mo bhitra euta energy cha ke garchu bhanne euta vision cha ani tyo vision lai pura garne energy cha motivation cha so And in the course of working for it in the past couple of months or like we're about to complete a year, when I see that like, you know, the work that we have done as a team has made a difference in people's lives,
that it has helped the vendors, that it has helped the people, you know, like of our town, that works as a motivation in itself. So that keeps us going. And yeah, and like Darjeeling, I think for us as a community as a whole, is also an opportunity to really take a leap towards the digital age. जुन हामी कम्प्लेन गरिबस्छौँ एक प्रकारको कलेक्टिभ लो सेल्फ एस्टिम अफ त्यो कलेक्टिभ कन्सियसनेसमा जुन चाहिँ लो सेल्फ एस्टिम छ जुन चाहिँ स्टेट भाइलेन्सले गर्दाखेरि भएको हो जुन चाहिँ हामी कम्प्लेन गरिबस्छौँ दार्जिलिङ त कस्तो छ लाइक आई थिङ्क लाइक त्यो क्या अब पुरा नेगेटिभिटी जुन चाहिँ छ नि फादर जो कलेक्टिभ कन्सियसनेसमा त्यसलाई ओभरकम गर्ने हाम्रो एउटा मौका हो हामी सबैजनाको लागि होइन त्यो सँगसँगै अब निड अफ द आवर पनि हो निड अफ द आवर पनि हो है सो आज हामीहरू है अब तिमी जस्तो बहिनी जस्तो छोरी जस्तो एउटा पर्सन वु थिङ्स आउट अफ द बक्स होइन अब आइएम स्योर दार्जिलिङमा धेरै छ खासैमा धेर होइन अब मेनी माइट नट अब कतिले प्लेटफर्म पाएको छैन कतिले आई थिङ्क दे आर स्टिल इन द के भनौँ इन्क्युबेसन स्टेजमा क्या है धेरै छ यो लाइक सो एज अ के भन्छ अ पर्सन हु हेज अ मोर एक्सपिरियन्स देन मेनी अदर्स वु आर ट्राइङ टु गेट इन टु दिस है अन्टरप्रिनरसिपै भन्छ होइन म पनि इकोनोमिस्टहरू नै है तर अब यहाँ वाट मेसेज वुड यु लाइक टु गिभ टु आवर युथ टुडे यु इन जेनरल या एज यु या लाइक यु सेड सबैजनाले प्लेटफर्म पाएको हुँदैन तर म यहाँनिर बसेर तपाईँसँग कुरा गर्दैछु तपाईँहरूले मलाई यो प्लेटफर्म दिनुभएको छ है आई थिङ्क फर्स्ट एन्ड फरमोस्ट चाहिँ म त्यही भन्छु एउटा यो एउटा एडभाइस पनि होइन एउटा यो म मेसेज होइन एउटा यो नलेज सेयरिङ भन्नु चाहन्छु यसलाई है फर्स्ट एन्ड फरमोस्ट चाहिँ त्यही हो एन एटिट्युड अफ ग्रेटिट्युड फादर्स टु बी थ्याङ्कफुल फर एभ्री स्मल थिङ just the fact that you wake up every morning that you are alive especially in these times right? especially in these times there are thousands of people who don't wake up in the morning when they go to bed at night the very fact that you have life inside of you just be thankful for that have gratitude for a roof over your head you know have gratitude for the hard work that your parents have done for you have gratitude for all the opportunities that you've gotten recognize that because cynical hunu is the easiest thing to do father you know it is so easy to complain and whine and focus only on the things that are not going well in your life or the things that you don't have in your life or you know certain facilities that your parents may not be in a position to provide for you you know have gratitude for at least the things that you do have every once in a while just you know take a step back step out of yourself and learn to view yourself as a third person entity from a top angle view you know I think assess yourself and ma jab yo bhandai chu ni yo as I said knowledge sharing matte na bhayera malai aafulai pani reminder pani ho है अन्त म अलिकति कडा प्रकारले भन्दैछु यो है सो या लाइक एन एटिट्युड अफ ग्रेटिट्युड रियली अप्रिसिएटिङ एभ्री स्मल थिङ द्याट यु हेभ सेकेन्ड इज टु इन्भेस्ट इन युर सेल्फ इन युर जेनरल वेलबिङ बेसिक आफ्नो फिजिकल र मेन्टल वेलबिङको लागि के चाहिन्छ स्पेन्ड टाइम विथ युर सेल्फ एन्ड फाइन्ड द्याट आउट बिकज वेन यु आर You know, when you spend time with yourself and you find these things about yourself as to what makes you happy, what is it that brings you in an equilibrium, that brings you into balance, is when you will be able to, when you will be in a position to also then take care of others around you. They say you can't pour from an empty cup. So, you know, like, take care of yourself, you know, and always question your first thought. It's a very easy trap to fall into. It's a very lazy way of living life when you believe everything that your mind tells you.
learn to question the thoughts that come into your head and not accept everything at face value, and try and reach conclusions with a lot of education, self-education. And I think generally don't have, you know, like let's learn to look at the brighter side of things. हामीले धेरै बुक्सहरू पढ्छौँ नि अब है रबिन फोर्सिस नि रबिन शर्मा रबिन शर्मा भयो चेतन भगत भयो देश अनद गाई अल्सो नामै बिर्सेँ मैले म इन्सपिरेसनल बुक्सहरू पढ्छौँ आई थिङ्क अदर थिङ यु क्यान डु इज राइट अ बुक एज मलाई चाहिँ कुनै दिन सो आज हामीसँग तपाईँले समय बिताइदिनु भयो है यसको लागि धेरै धेरै धन्यवाद धेरै कुरो हामीले सिक्यौँ मैले पनि सिकेँ धेरै कुरो है अनि we share at least one thing in common. Yes, sir. Both of us share one thing in common, hai ani hamro crew haru cha pray jasto hami jati jana chhau sabai jana le euta kuro chai hami we share one thing in common. All of us have been students of mass communication. Yes, hai? Yes. So perhaps dile gardam hola I could understand in your the way you are what is it sharing, hai? We wish you all the best. Thank you so much. प्रस्तुतिको तर्फबाट तपाईँलाई हार्दिक शुभकामना छ र यसरी नै आफ्नो यो द पर्सन युआर है किप इट अल अफ यु लेट युर विङ्स ओपन एन्ड बी अल अफ है र यो शुभकामना दिँदै प्रिय दर्शकवृन्द आजको श्रृङ्खलालाई हामी यहाँ समाप्त गर्दछौँ हाम्रो एपिसोड्सको क्रिया प्रतिक्रिया तपाईँले हामीलाई दिन सक्नुहुनेछ हाम्रो इमेल आइडी छ divyavani@darjeelingdiocese.com हाम्रो युट्युब च्यानल छ दार्जिलिङ दिव्यवाणी प्रस्तुति अनि तपाईँले वाट्सएप मार्फत पनि तपाईँको क्रिया प्रतिक्रिया दिन सक्नुहुनेछ मेरो वाट्सएप नम्बर छ 9641872925 र सबैलाई तपाईँले दिनुभएको समयको लागि धन्यवाद चढाउँदै आजको यो श्रृङ्खलालाई हामी यहीँ अन्त गर्दछौँ धन्यवाद जिस बढाई थ्याङ्क यू